Sè nyoccèna para kèyaè sadhâjâ. Terakhir, sarongnga èbukka'. Jhâ' èbukka' sarongnga, dhi'-andhi'na odi', Pak. Kè boleh nèka. Bâdâ kan, ya, bâdâ. Dhi'-andhi'na odi', dhi'-andhi'na kèyaè sè sèdhâ nèka. Akhèrra sadhâjâ kèyaè ta' sapendapat. Bâdâ sè adhâbu, "Torè soccè'è pon, matè mangarè andhi'-andhi'na." Bâdâ sè adhâbu, "Èngghi mon matè, mon ta' matè." Pas bâdâ sèttong kèyaè cè' cerdassa, torè sanèka bhâi. Pasang rasobbhâ kabbhi, sarong pasang kabbhi, pabâli polè ka dâlemma. Setuju, èpamaso' polè ka dâlemma. Kèyaè maso' ka dâlem. Akhèrra pas bâdâ dhâbu, kèyaè sè cerdas nèka dhâbu, "Kalowar kabbhi, Kèyaè, kalowar kabbhi, ghulâ kalowar, Kèyaè." "Bân apa?" "Ngola ka ma' nyaè. Mon bânnè ma' nyaè, sèra sè matè'na nèka?" Jangan lupa like, komen, dan subscribe di channel Berkah Dakwah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wa syukrulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammad ibni Abdillah, wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. La haula wa la quwwata illa billah. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammadin. Salatan tunzilu bihas sakinata wan nasra alaina, wan nasra alaina, wa ala ikhwaninal mu'minin wal mu'minat wal muslimin wal muslimat, wa tulqi bihal haibata war ru'ba fi qulubil kafirin wal munafiqin wal zalimin wasyuyu'iyyin wa junudihim wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, wa ba'du. Al-Mukarramun sadhâjâna para kèyaè, wabil khusus sadhâjâ kèyaè sè alongghu bâdâ dâlem Ampèr, jhughân sè alongghu bâdâ è Bâbân Terop. Sadhâjâna muallimil Qur'an, para seppo, tokoh masyarakat, hadirin undangan sadhâjâ samè molja. Sohibul Hajah Haji Fadli sakaluarga. Ghulâ èpakon tor-mator, sabellunna nyo'on sapora èngghi, nyo'on sapora, nyo'on sapora. Tapè mangkèn ghulâ bân tarètan sadhâjâ ampon marè apasa, marè salat teras, jhung saporaan, mandhâr dâ' padâ ollè pangaporana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para hadirin sadhâjâ samè molja, apasa bulân Ramadan nèka? Ramadan nèka ma'nana katonon. Madhurâna Ramadan nèka katonon. Dâlem artè, orèng sè apasa nèka èobbhâr sadhâjâ dhusana sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ta' andi' dhusa. Mandhâr ètarèma'a sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kecuali sè ta' obbhâr dhusana, artèna sè ta' sapora dhusana tello' parkara. Nomer sèttong, aqqul walidain. Ana' sè bângal ka rèng towana. Kamma kamantan lakè', "Hafizi, ya', Cong, na', Cong. Na', Cong, adâ' ngèdhing, Cong." Hafizi, Hafizi. Ghulâ penting ka sè anyar, mon sè laju ta' penting, tarètan. Penting ka sè anyar. Omor bârâmpa, Ji? Coba, Ji. Omor? Angkat sama, Mas. Alhamdulillah. Tiada na', Cong, Hafizi. Dinah ghâllu, sè binè' ghâllu. Dânna' ghâllu. Sè pentèng ka bâ'en ko'. Oh, iyâ. Engko' bân ta' bân bâ'en, ta' bân, ta' bân. Sè ta' èsapora dhusana bân Allah tello' parkara. Nomer sèttong, aqqul walidain. Ana' sè bângal ka rèng towa. Nèka ta' èobbhâr dhusana, artèna ta' èsapora dhusana sareng Allah. Nomer duwâ', mudminu khamrin. Orèng sè segghut ngènom bu'-mabu'ân. Nèka ta' èsapora jhughân dhusana sareng Allah. Nomer tello', orèng sè megga'aghi sana', qati'ur rahim. Orèng sè megga'aghi sana', artèna ta' ghellem rokon. Bân tarètan ta' ghellem rokon, bân tatangghâ ta' ghellem rokon. Nèka ta' èsapora dhusana sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bilâ akadda, Cong? Ollè 3 bulân. Oh, 3 bulân. Rokon, yâ. Alhamdulillah. Para hadirin sè sami molja, orèng molaè ka masyarakat èngghi, terutama Hafidhi bân sè binè'. Sè peddhâng neng masyarakat bân sè penting neng masyarakat, nomer sèttong, akhlakul karimah. Peraturan sè bhâghus. Peraturan sè bhâghus. È zamanna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bâdâ sèttong sahabat asmana Aqil bin Abi Thalib. Nèka nyabis dâ' Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mator, "Abdhina Rasulullah," kodhu mator khusus kamantan anyar. "Abdhina Rasulullah molè ka masyarakat, akalowarga'a. Panyabis abdhina dâ' ajunan nomer sèttong nyo'ona sapora, nomer duwâ' nyo'ona du'ana, nomer tello' nyo'ona tausiyah, nyo'ona bu-dhâbu, yâ abdhina. Abdhina sakalowarga cè' terrona dhâddhiyâ orèng ontong salamet dhunnya akhèrat." Akhèrra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nèka adhâbu, "Sampèyan Aqil bin Abi Thalib molè ka masyarakat, mon terro dhâddhiyâ orèng ontong samporna bhunga dhunnya akhèrat, nomer sèttong, ahsin ilallah, pabhâghus hubungan ka Allah." Nèka tarètan. Pojhina èngghi kamantan sè kaduwâ nèka mandhâr mapana hubungan ka Allah. Dâlem artè ibâdâna mandhâr pamapana sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nomer duwâ', dhâbuna Rasulullah dâ' ka Aqil bin Abi Thalib, "Ahsin ila ahlik." Sampèyan Aqil bin Abi Thalib, pabhâghus hubungan bân kalowarga. Jhâ' tokaran bân kalowarga, parokon bân kalowarga. Mon bâdâ sèttong mas'ala ta' sapendapat, ngala salaja. Nèka saè. Nomer tello', dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ahsin ila aqribaik." Sampèyan Aqil bin Abi Thalib, pabhâghus hubungan bân bhâlâ tatangghâ. Jhâ' amosowan bân bhâlâ tatangghâ. Parokon bân bhâlâ tatangghâ. Napa polè ghi' la-bhâlâ. Maka dâri panèka torè pojhiyâghi Hafidhi bân sè binè' mandhâr kowat ngèrèng lampana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kaulâ mator polè, tapè khusus kamantan, yâ. Cè' khusussa nèka, ghi. Mon panjhennengngan kan ampon kamantan laju sadhâjâ, ghi. Mon nèka cè' anyarra. Ngerti napa, ghi? Èngghi, èngghi, èngghi. Bâdâ sèttong orèng wali, asmana Imam Bazzar. Kènga'è, Cong, yâ. Imam Bazzar nèka bânnya' santrèna. Pas sèttong sa'at adhâbu dâ' ka santrèna. Santrèna ghi' bhuru kalowarga. Rèken jhâ' saèng mangkèn ngahafidhi sanèka. Sè santrè mator, "Syekh, abdhina kamantan anyar, Syekh. Cè' terrona andi'â turunan lakè' sè nyarèyang lakè'. Bâ' bisa èngghi, Kèyaè?" "Bâdâ, bisa," dhâbuna Imam Bazzar. "Kadhi ponapa?" "Dâ' iyâ, Cong. Kasokanna Allah, insyaallah. Mon bâ'na terro andi'â turunan nyarèyang lakè', ongghâ dâri sè kangan, toron ka sè kangan." Cè' kaloppaè, Cong, ghi? Yâ, aongghu dâri. Ta' alèlè', ten. Mon terro turunan binè', Undangan mè' terro binè'. Ongghâ dâri sè kacèr, toron ka sè kacèr. Mon ta' temmo pongghâna tong-ontongan. Tong-ontongan. Kènga'è, Cong. Duh, tapè rèpot, ta'. Manossa sèfatta lopot loppa. Kadhâng ongghâ dâri sè kangan jhuko' kacèr. Ongghâ dâri kacèr jhuko' kangan. Sè palèng saè noro' dhâbuna Imam Ghazali. Imam Ghazali nèka min auliyaillah, wali-walina Allah. Anggitna kètab pajhât bânnya', termasuk Bidayah, Syarah Bidayah, Ihya, Iqna, bânnya' anggitna. Lah nèka adhâbu, biyasana mon orèng nèka èrèzekè ana' lakè', sè kapra, mon bânnya'an aèng manèna dâri pihak lakè' sè maso' ka bâlâna pihak binè', insyaallah lakè'. Mon bânnya'an aèng manèna sè maso' ka bâlâna pihak binè', dâri pihak binè', insyaallah binè'. Dhâddhi, dâ' remma, Hafidi, jhâ' kaloppaè, Cong. Bânnya' ajhâmo ro'-koro' bân tellor. Watak. Iyâ, Cong, iyâ. Adhu, angghu' polè, kan. Mon èbâlâi jhâmo angghu', kan. Coma bâdâ sèttong rèng wali, ghi. Molaè arajhi sampè' sèdhâ ta' lem andi' pottra. Waliyullah. Saamponna bâk seppo, ma' nyaè adhâbu. Adhâbu ka kèyaè, ka kèyaè wali. "Kèyaè, ajunan sareng abdhina ta' ghellem andi' ana', Kèyaè. Ampon para' seppo ajunan." "Ngèrèng, Kèyaè," dhâbuna ma' nyaè. "Kadhi napa?" "Arajhi polè sampèyan." Bâdâ binè', rèng binè' kan, bâdâ. Nah, sobung. Dhâng-kadhâng ngèco'aghi. Nyelip-nyelip, ya. "Ngèrèng, Kèyaè, arajhi polè ajunan." Ta' kasokan sè kèyaè. "Enten, ghulâ ta' abinè'a polè, tako' ta' adil." "Berrâ' mon ta' adil è ajunanna Allah nèka," dhâbuna. Akhèrra kè wali nèka sampè' sèdhâ, ta' andi' pottra. Ghi sè rèng-rèng wali, waliullah. Keramat, cè' keramat. Sadhâjâ masyarakat hadir. Para kèyaè hadir. Tokoh-tokoh masyarakat hadir. Bânnya'. Sampè' ka bâ-sabâ sè hadir tempat nèka. Saamponna dâpa' ka bâkto para' èsoccèna, pas bâdâ pangomoman. Tan-tarètan hadirin, kè wali ampon èsoccèna. Nyo'ona tolong dâ' sadhâjâ para kèyaè sopajâ maju ka adâ' kaangghuy nolongè nyoccè'è. Mon bânnè kèyaè ta' manabi noro' nyoccè'è, cokop nyaksènè. Hadir, hadir sadhâjâ. Maju ka adâ' sadhâjâ. Sè kèyaè nèka maju sadhâjâ. Jhâ' ampon akompol, siap nyoccè'na. Aèng pon bâdâ, yantèng pon bâdâ, sabun bâdâ, andhuk bâdâ, kènna'. Kè wali pakalowar dâri dâlemma. Dâri keramat lagi. Makalowar kèyaè nèka ta' bisa jhâlân, èsemmot. Dâri dâlem ka adâ'. Dhing pon dâpa' ka adâ', èpasarèn kè wali, èbukka' pakè'anna, gamèssa èbukka', kalambhina, kalambhi dâlemma, rasukna dâlemma èbukka', èbukka' sadhâjâ. Sè nyoccè'na para kèyaè sadhâjâ. Terakhir, sarongnga èbukka'. Dhing èbukka' sarongnga, dhi'-andhi'na odi', Pak. Kè wali nèka. Bâdâ kanjâ, bâdâ. Dhi'-andhi'na odi', dhi'-andhi'na kèyaè sè sèdhâ nèka. Akhèrra sadhâjâ kèyaè ta' sapendapat. Bâdâ sè adhâbu, "Torè soccè'è pon, matè mangarè andi'-andi'." Bâdâ sè adhâbu, "Èngghi mon matè. Mon ta' matè." Pas bâdâ sèttong kèyaè cè' cerdassa. Torè sanèka bhâi. Pasang rasobbhâ kabbhi, sarong pasang kabbhi, pabâli polè ka dâlemma. Setuju, èpamaso' polè ka dâlemma. Kèyaè maso' ka dâlem. Akhèrra pas bâdâ dhâbu, kèyaè sè cerdasna dhâbu, "Kalowar kabbhi, Kèyaè, kalowar kabbhi, ghulâ kalowar, Kèyaè." "Bâ'na apa?" "Ngola ka ma' nyaè. Mon bânnè ma' nyaè, sèra sè matè'na nèka, yâ? Mon bânnè ma' nyaè, sèra sè matè'na nèka, yâ?" Setuju kalowar. Pas ècèkanè bân kèyaè, "Ka'imma ma' nyaè?" "Napa?" "Burung, Kèyaè, soccèna." "Nèka sampèyan kanja." "Bâ'na apa?" "Dhi'-andhi' nodhi'. Mon bânnè sampèyan, sèra sè matè'na nèka? Ghulâ kalowara kèya, torè, kancèng labâng kabbhi." Èkancèng kabbhi. Èkancèng kabbhi. Kèra wâ'-duwâ'ân, kèyaè bân nyaè. Èbukka' sarong. Duh, ma' cengghâng. Kèyaè sèdhâ, pokokna. Dhi'-andhi' nodhi'. Duh, dâ' remma rèya. Ghi' terpaksa èongghâi bân ma' nyaè, èlakonè bân ma' nyaè. Rèken ma' nyaè neng attas cè'-kècè'an, dhi' tane. Cè'-kècè'an sè ma' nyaè. Cè' abiddhâ ghi' bâdâ sowara. Dhuli ma' nyaè ghir soccèna, bâdâ ènte' ghi' ta' matè dhi'-andhi' kèyaè. Ènte' ghâllu. Akhèrra sampon matè dhi'-andhi'in, toron ma' nyaè, bukka' labâng, "Torè pon soccè'è, matè dhi'-andhi'in kèyaèn pon, soccè'è." Marè soccè'è salattaghi, marè salattaghi, èkobhurraghi. Kobhurrâ jhâu, èsemmot. Ta' bisa jhâlân dâri bânnya'. Kasokanna Allah, èngghi, kasokanna Allah. Ma' nyaè sè ollèna alako dhibi' ghânèka pas hamil. Kasarra pas ngandung. Saamponna 9 bulân lahir lakè'. Saamponna dewasa pottrana lakè', andi' pangkat wali jhughân, waliullah jhughân. Dhâddhi, mon poto-potona rèng wali nèka sabâgiyân bânnya' andi' pangkat wali. Ghulâ bân sampèyan ta' andi' pangkat wali. Tapè torè, sanajjhân ghulâ bân sampèyan nèka ta' wali, ghulâ bân sampèyan sabâgâi orèng seppona ana', pabhâghus ibâdâna ka Allah, palebur ibâdâna ka Allah, pabhâghus akhlakka, pabhâghus pola tèngkana, insyaallah pottrana èpabhâghus jhughân sadhâjâ sareng Allah Ta'ala. Maka dâri panèka pojhâ'aghi èngghi Hafizi bân sè binè' mandhâr dhâddhiyâghina aqdan mubarakan ma'suman bi syafa'ati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Ngampong Fatihah polana undangan cè' bânnya'. Fatihah polè sakalèyan nyo'on ka Allah. Kaulâ hadirin sahibul hajat sadhâjâ mandhâr tettep bâdâ è lindhunganna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èdhâddhiyâghi orèng salamet samporna, ontong bhunga dhunnya akhèrat, bân mandhâr è bukuna orèng sè husnul khotimah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim. Saka'dinto mator nyo'on sapora. Akhir, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.